Shoot! Mantap. Tu kuniang juo tu. Lalu deh kaki kalian. Maleh je ti kalian. Panek dulu ko. Kena ambiaknyo ya. Ya. Ah, Pajar! Bawa Pajar! Naik! Turun! Ah, ya Allah. Mula. Nah, kalau lah parik kan. Sanggang kuat. Anak tu pilih biasonyo rancak main, tapi sawan main. Taruih, Jar, bawa, Jar. Si Roni. Lah banyak dak ado latihan lah. Ni, Jar, naik, Jar! Set. Batarun! Angkat, sun! Sun! Wah! Wah! Oh, tuah! Tuah! Hajar! Ah. Wah. Ayo. Ayo, Jun. Mantap. Iyo, mau latihan cubo dak, mamo ini ya. Sia? Pajar, eh. Anu, andalnyo jan ado leh, tu, ah. Iyo. Ih. Si Andi tu, si Andi kupingnyo panjang. Kupingnyo panjang ni, cari dulu. Minta mokasi ka gawang, oi! Nak main yang si Jun. Buliah, buliah. Kena kata kunyang. Ya, Jun! Ni yang kunci yang main dia. Ni tenang je ni, awak. Basindak, basindak. Biasonyo basindak. Iyo. Oh, nyerombo. Mangkok-ungkok jang baru. Gol! Tonton malam. Lai ajar! Oh. Sut lah tadi tu. Wow! Iyo, tokok yo! Woi! Masuak tu! Iyo, yo, tu, tu. Tony mano nantunyo udah. Onde. Laju lah rangkak, yo. Aduh, lupo. Iyo tu. Iyolah tu, ah. Main di sini. Iyo tu! Basilang kaki tu, basilang. Wajar, Oh. Ajar sadang. Tagak, Jar. Bangkualah, Pir, Pir! Ini. Mantap, mantap, mantap.